to faint. Swimming with sharks in the tank. You bet not drown when I pop this pen. More than the clouds. Put my shorts on the rack. I blew it by the rack. Then I took off the hat. Had to view up the back. Notebooks to the mask. Shoot that fuck a bag. Pues así está. Vamos a pulirle los faros. Una rápida a la pintura. El motor les falta una buena lavada también. Bring the heat, go, yeah. Ahorita van a ver la diferencia. Ya le apliqué el abrillantador. Ya está la última. Y pues ahorita van a ver los resultados. A ver cómo va a quedar. Va a dar otro cambio. Pues ya acabé, amigos, y así quedó la pintura. El motor pues le falta mucho almorol, porque como no lo lavaban seguido, pues no agarra bien el almorol. Y por dentro pues ya está limpia, todo acomodado.
el buffer, los buffers limpiecitos. Aquí le reparé esto, tenía un hueco, se lo reparé y pues ya quedó así limpiecita y con el sonido jalando todo al 100.